My people, my people, how truth is this? Hey, how truth is this one? No, bikoni, guys. How truth is this? Tell me, how can this be true? How can this be lie? The information wey we dey hear now be say, hey, Jesus, so this thing is true. Men, run o, no gree for this man. My people, follow me share this video. Una Odogwu, una Obi is a boy, is begging. Is begging, like, is begging. Like begging o, e dey beg for forgiveness. Oh, please. Oh, please. Forgive me. I am not going to do it again. I beg you. You just have to forgive me. Oh, please. Pardon me. Oh, lo, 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 lo. Hey, God. Oh. Some people can lie. Make I tell una wetin una actor dey do. E dey call everybody callable. Anybody that cares to listen, e dey call am, e invite them. E say, "Abeg, make dem come help am beg me." Na wetin e dey do right now, as me and una dey talk so. E dey beg everybody beggable. E say make dem come help am beg me. Say make May please forgive am. Say as you just dey talk so, if May forgive am, if e no leave Judy Austin, say anything wey e tell anybody for this life, make dem no believe am again. Say, ah, e don reach like that. Share this video, guys. Look, if you never subscribe, quickly subscribe. I greet and salute all of you according to your time and your location. After court gbas gbos today, wey dem don bring enough evidence against am, make I tell una wetin una guy do. E don do something now. E do something wey e shock everybody. E come go dey meet some people. E come go dey beg them. Say make dem beg, make dem help am beg May. E say e ready. That is very, very, very ready to leave Judy Ekwensu the gold digger. He said, make those people help am go beg May o. If May accept, he go pack come house today. And he go pursue Judy Austin and his children. Say he no want them again. After all, no be pikin. Hey, hey! My country people, this man don come again o. May feke sit down, he own dey mind him business. Dem tell am say she get visitor. Now he say he come house, come rest. He no need visitor. He's going back to the office. Dem say no, just 10 minutes. Now dem come say make dem come in. 25 people. We no know where una actor go rent 25 people to come and beg May. They have been begging May since morning to please forgive una actor, that he has changed, he has repented. He no go do wetin he do again. Make that one please pardon am. I knew it. That interview wey Yo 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 do that day, I come dey take one eye dey look am. But let's tell ourselves the truth. This guy, una no sure say the juju dey go off and on? E be like say when the juju clear for eye, e go begin fight the woman. Check am. Anytime wey juju clear for e eye, e go dey fight Juju Ekwensu. I dey tell you the truth. Just anytime wey juju comot for e eye, anytime at all wey juju clear comot for e eye, e go dey fight Juju Ekwensu. E go say, sometimes e go run comot for house, according to wetin we hear. E go abandon am 3, 4 days, you no go see am. If that one come see run go native doctor, come see call him name, say, ah, this thing. If una remember that time, hey, Sarah, oh, how many of una dey follow Sarah for Instagram? Go to Sarah verify Instagram handle. Sarah sell one juju when he carry blade and something wey dey put for bala. You go mark your kpekus. The thing be like black powder. You go rub am. You go call the man name, say, the food wey you chop remain, come and finish it. Sarah said Judy Ekwensu bought from her. Na wetin e dey use for you be that. The time wey you pikin kpai, wey Judy Ekwensu do for Enugu, na wetin e do, take do, wey e take run comot for Lagos, go meet am for Enugu. Even when the pikin kpai, e no mourn the pikin. E say na that juju e use. That means na Sarah send the juju for Judy Ekwensu, join the one wey she get before or wey she do for any other place. So my mind dey tell me say anytime wey the juju expire, this guy go pack comot for house until she renew am again or he put something for the guy food. You see why they say e no good to take juju marry? As me and una dey talk so, wey that 25 people go, or that 10 people go meet May for office, begging May, say you talk, say once he said yes, all he need you May to say, yes, I'm forgiving you, come back home. He go abandon Judy Ekwensu. They say na only wetin he want be that. Only wetin he want hear be that. Make him just say yes. Immediately he use that language, yes. Say he go abandon Judy Ekwensu. Bam. Marriage is over. Hey, hey. Wahala dey o. Big wahala dey for ground. There's problem in paradise. Now, he bring the 25 people, they beg, they go. He bring another 10 people, go. They not talk. He can't go carry people from palace. Now, that one come wicked May pass. He can't go bring people from palace. Come meet May. As he carry those set of people come, May come welcome them as elders. Carry them sit down. Papa and mama them, they say yes. I respect you people too much. You see this man wey they call you, you said yes. Not take a water, take plant corn. They say, how? Na juju wey the woman give am, na e clear. Give am 1 hour. As me and you dey talk so, that one don dey call him name. He go get up, he go leave una now. He go run back to that woman, go dey beg am. If the juju come back to his head, please, with all due respect, next time, if this man come beg una, make una not listen to am. You see, eh? Said yes. Next time, if this man come worry una, say make una follow am come beg, don't listen. They say as they talk, they do a neck, they scratch yourself, they do like this. Please forgive me. I am ready to come home. I want to come home. Now he come tell them say, this guy not well. May come tell them say, the help una go help this guy now. If una true true love am, carry am go hospital, church. He say they tire. He say if una love am, take am go church. Say na only advice we get with una for that. If una claim say una love am, make una carry am go where? Carry am go church, make pastor go pray for am. Because right now, I don't know what he doing. He dey do like junkie who don take white powder, body dey shake. The woman don take juju, take finish am. Na him make tell them say, with all due respect, I no go fit fight battle. That woman, she's a juju woman. They dey go for one native doctor and one native doctor. I'm not ready to fight. The woman come dey, they come cry. Say, "Nwa mo, I understand your feeling. They come tell you say make they go, na so they come take comot. Because May know wetin she dey talk. She no wan enter that battle. She no wan fight. She doesn't want to fight. Follow me, share this video. Love and like the video. May don tire to fight. Some people believe you say true true he don repent o, that May should please forgive am. But I don't think anybody know that man better than May. I don't think anybody know am better than May. May know am very well. So when May said no, I think you should respect her decision. She know what she's saying, guys. I dey tell you the truth. She know what she's saying. Make una follow me share this video. Love and like it, and I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless all of you. Bye, guys.